Pa nkhani ya nkhondo imene ikuchitika ku Palestine, Chakwera atusa statement yochita sapoti dziko la Israeli. Kodi ndi chifukwa chani m'busa ameneyu akuchita sapoti Ayuda? Malawi ndi dziko limene linda Khristu komanso Asilamu. Amakhala bwinobwino popanda vuto lilonse. Ngakhale Chakwera amene akunyoza Asilamu lero uyu anakhala president chifukwa cha thandizo la mwenye. Sadiki Mia anamaliza kugulitsa ng'ombe zake pomupangira kampeni. Mapeto ake atamaliza kumenya nkhondo anamusowetsa, ndipo tikunena pano anatsikira kumasano. Anthu ngati Zagafu, Ninkawa, Rashi komanso Zunethi Sata ndi Asilamu amene anaononga ndalama zawo kusapota Chakwera. Koma lero mopanda manyazi, president ameneyu akutulutsa statement ndi kumanyoza Asilamu. Tikukumbukira masiku apitawa anali kumangochi kumene amanamiza Asilamu kuti adzamvotere pa chisankho. Chikhalire chakumanyoza namatenga ngati osafunikira m'dziko muno. Akuluakulu, ifeyo ngati Amalawi sitikuyenera kumasankha pakati pa Ayuda ndi Asilamu, chifukwa onsewa ndi abale athu. Saudi Arabia inapereka 12 billion yomangira ma training colleges ku Lumpi, Chikwawa komanso Mchinji. Kuwait Fund inachita zitukuko zambiri m'dziko muno. Bank of Arab Economic Development BADEA inapereka 11 billion. OPEC Fund for International Development 8 billion. Posachita pompa, BADEA yapereka 50 billion kwacha yogula mafuta galimoto ku boma MCB. Koma Chakwera sakuona zonsezi, ndipo akungokhalira bize kupereka ma statement opanda ntchito. Tikayang'ana mbiri ya nkhondo imene kuchitikayi ndiyovuta kwambiri. Kuyambira 1948 maiko ambiri pa dziko lapansi amadana ndi zimene Israeli imachita kulanda malo komanso kupha Palestina. Koma chifukwa choti America imayakira kumbuyo, Israeli simaonekera poyera. Tinene zoona pano kuti zimene akuchita Israeli ku Palestine kuja akanakhala kuti ikuchita ndi Malawi kapena Uganda, bwezi pano ataonekera ng'amba. Koma chifukwa choti Israeli imatetezedwa ndi America, ndi ifake amaoneka ngati angelo. Mwachidule, Israeli ndi mbali imodzi ya America, ndipo chifukwa chake amatetezedwa kwambiri. Wandale aliyense wa ku America akangodzudzula nkhanza zimene Israeli ikuchita samayina chisankho. Oleniyo kungonena choyipa chilichonse kwa anthu amenewa amakutchani kuti antisemitic. Kutanthauza kwake akuti munthu wodana ndi Ayuda. America imapereka 12 billion dollars ku Israeli pa chaka chilichonse, pamene ku Malawi kuno amangopereka 124 million yokha. Akachita choncho amabwera ndi mabuku awo nkuyamba kumatinamiza mvekere iyayi Israeli ndi dziko lonjezedwa m'Baibulo. Koma kodi zimene matiuzazi ndi zoona kapena mangopeka? Akuluakulu, pali umboni waukulu umene umatiuza kuti Baibulo limene timawerengali sila original, anachita kusintha. Ndinakuwuzani kale mu video yanga yoyambirira kunena kuti mafumu a ku Britain ndi amene anaononga mawu a Mulungu. Mwachitsanzo, mchaka cha 1539 King Henry anapanga Great Bible. Atamwalira kunabwera mfumu ina ndipo inapanganso Bible lake lotchedwa Masalimo a Queen Mary. 1560 anapanga Geneva Bible. From there kunabweranso Bible lina lotchedwa Bishop Bible mchaka cha 1568. 1604 James amene anali mfumu ya ku England anapanga King James Bible limene limagwiritsa ntchito mpaka panopa. Ngakhale pali anthu ena ku Malawi kuno amene samafuna kumva chilungamo, but this is real whether you like it or not. Chifukwa tikamayenda nkhani zimenezi ena amayenda kuti tikusocheresa anthu, koma ukuti sikusocheresa ndi nkhani yoona imene achitika. King Henry anapanga Bible lake Great Bible. Atamwalira kunabwera mfumu ina inapanganso Bible Masalimo a Queen Mary.
atamwalira ameneyo kunabwera Geneva Bible, kunabweranso Bishop Bible. 1604 James anapanganso Bible lake lotchedwa King James Bible. Ngakhale mavesi a Bible amene anapanga anali nzika ku France yotchedwa Robert Stephen. Mabaibulo onse amene ndatchulaja amapangidwa potengera ndi maganizo a mafumu. Nthawi zambiri ankasiyana maganizo zimene zinkachititsanso kuti mabaibulo azisintha. Wina akhoza kubwera ndikuwauza anthu kuti ndikufuna anthu azidya nkhumba, wina akabwera auza kuti ndikufuna nkhumba musiye kwa muzidya mbewa, wina adzabweranso kuti muzidya kalulu, wina adzabwera nkuwauza kuti musamamwe madzi. Ndimene zimakhalira nthawi imeneyo. Mfumu iliyonse imabwera ndi maganizo ake ndikumayika m'baibulo muja. Ndiye enanu mukamanena kuti Israeli ndi dziko lonjezedwa kuchokera m'baibulo, mukuyenera kudziwa kuti mabaibulo anachita kusinthidwa. La original leniliro linabisidwa ku Vatican Secret Archives ndipo palibe kulidziwa. Ambiri amakhala ndi mafunso, kodi baibulo la original limeneli amalibisira chani? Of course tikudziwa kunena kuti Genesis, Exodo, Levitico, Numeri komanso Deuteronomy amene analemba ndi Mose pa phiri la Sinai. Koma sitingadziwe kuti zimene timawerenga lero ndi zoona motani, chifukwa mabukuwa anasinthidwa kwambiri ndi mafumu a ku England. In short, posafuna kutalitsa nkhani, amene anapanga dziko la Israeli anali ma British osati za m'baibulo zanuzo. Inuyo ngati mukukayikira, tapitani mukawerenge British Mandate of Palestine, mukadziwa chilungamo chonse mmene zinayambira. On this point, it doesn't matter if the Bible is true or false. Koma British document imene ndikunena 1920 Mandate of Palestine is still valid. Dziko la Israeli silinapangidwe pa nkhani zokhuzana ndi chipembedzo, koma maiko ankafuna kuthana ndi mavuto angapo. British Mandate of Palestine imene ndikunenayi inayamba 1920 to 1948. Ndiye ndikupasani chitsanzo kunena kuti itangotha nkhondo ya World War II, Ayuda ambiri analibe malo okhala chifukwa midzi yawo inawonongedwa ndi Adolf Hitler. Mamiliyoni anali stranded kuma concentration camp, and that is why America and Britain anaganiza zowasamutsa anthu amenewa ku Palestine. Ambiri mukhoza kudabwa kuti ndi chifukwa chani America ndi Britain inaganiza zowasamutsira Ayuda ku Palestine malo mwasiya ku Europe komweko. Chimene mukuyenera kudziwa nchona kuti kuyambira kalekale Ayuda ndi azungu a ku Europe ankakhala ngati khoso ndi mphaka, samamwera madzi, samadyerana komanso amadana. Mu nthawi imeneyo panali kachikhulupiriro kena kake pakati pa azungu kuonena kuti Ayuda anapha Yesu Khristu ndipo akuyenera kubweza revenge. Ndiye kukhalirana kwake mu nthawi imeneyo kunali kuvuta kwambiri, khoso ndi mphaka. Ndi chifukwa chake kunayambika Zionist movement, bungwe limene linkalimbikitsa zoyambitsa dziko la Ayuda ku Palestine. Patsogolo pake ma British, America mogwirizana ndi banja la Rothschild anapanga create dziko la Israeli mchaka cha 1948. Ndiye anthu ena akamana makunena kuti Israeli ndi dziko lonjezedwa m'Bible, ndimadzifunsa kuti which Bible? Kodi ma Bible amene alipowa amene analemba ndi ma British omwewo? Akuluakulu, dziwani kuti Mulungu sanalenge mtundu wina kukhala wotsogola kuposa unzake. Aliyense anamulenga chifanizo chake. Kaya ndi Mafirika, Azungu, Aluya, Amwenye, Ayuda, Machina, onsewa ndi chimodzimodzi, palibe kusiyana. Amene anasintha kaganizidwe ka anthu kuti aziona ngati Ayuda ndi otsogola kuposa aliyense anali atsamunda. Tikukumbukira kalekale kunoko kunali mbona, anthu ena amapemphera mbona anali mulungu wawo, koma atabwera atsamunda anathetsa zonsezo. Ndi amene anayamba kutiuza kuti Ayuda ndi otsogola kwambiri kuposa ifeyo. Ndi chifukwa chake anthu amenewa amakhoza kupha anthu miyandamiyanda osamangidwa. Zomwezo akachita munthu wakuda amamutumiza ku ICC. Netanyahu, George Bush anapha anthu ambirimbiri ku Iraki, akupha anthu ku Gaza, koma sitinaona kupita ku ICC. Charles Taylor anapha anthu ku Sierra Leone,
komanso tinali ndi Laurent Gbagbo amene anapha anthu 100 chakuti ku Ivory Coast, anamangidwa ndikukhala ku ndende ku khoti lalikulu la International Criminal Court. Ayuda akapha anthu osalakwa ku chipatala, Chakwera amabwera ndikuyamba kuchita support. Zomwezo akachita munthu wakuda amayamba kumudzudzula namanena kuti akuphwanya ufulu wa democracy. Statement ya Chakwera imene wafotokoza yochita support Israel akungofuna kusangalatsa America, koma chilungamo chenicheni pa nkhani imeneyi akuchidziwa. Chakwera anapita ku sukulu, ndi munthu wozindikira, koma politically akufuna kulandira donor funding kuchoka ku Western Europe komanso ku America, ndi chifukwa kunena kuti we are supporting Israel, koma chilungamo akuchidziwa kuti Israel ikuchita zinthu zolakwika ku Gaza kumanda malo. Chifukwa 1948 chimene mungamvetsetsa chiona kuti malo aja anagawidwa pawiri. Israel inapasidwa geographically 56%, Palestine inapasidwa 44%. Koma taonani lero, taonani map, you will see kuna kuti Israel yatenga malo ambiri kwa basi. Palestine dziko limene linapasidwa 44%, panopa angotsala ndi mwina 20% yokha. Malo ena onse aja analanda Israel, anamangapo nyumba ndi kuyikapo anthu awo. So Chakwera akudziwa zonsezi, chifukwa iye ujaso ku sukulu anapita. Akudziwa kuti 1948 Israel inapasidwa 56% of the land, Palestine 44%. Ndi chifukwa chani lero Israel yalanda malo ambirimbiri ama Palestina amene anapasidwa 1948. Kodi amene akuyambisa zipolowe ku Middle East ndi ndani? Yankho mulipeza mosavuta. Koma Israel sikudzudzulidwa chifukwa imagwirizana kwambiri ndi America. Kumalawi kuno tili ndi malire amene tinapanga ndi Mozambiki komanso Zambia, ndiye kupezeka kuti Zambia itenge mchinji ikatenge dowa. Inu muimva imene ikhoza kukhala nkhondo yosatha. Ndi chifukwa chake lero kumene kuja kuli nkhondo yosatha, chifukwa choti atalanda malo 1948 akupitirizabe kulanda mpaka lero. Kumalawi kuno kuli mipingo yosiyanasiyana kuphatikiza Asilamu komanso Akhristu. Ngakhale Chakwera akudziwa zonsezi, Asilamu ambiri anaononga ndalama zawo pomuthandiza kuti awine chisankho. Sadiq Mia, Zagaf, Ninkawa, Sata komanso Rashi. Boma lake ndikunena pano likulandira chithandizo cha nkhaninkhani ku mayiko aluya. Badea inapereka 50 billion yogulira mafuta galimoto. Sewa Zomba Phalombe vaya Mulanje anamanga nda Badea. Tindi Kweti Fund imene akhali kumanga maprimary school osiyanasiyana m'dziko muno, ngakhalenso mijigo. Saudi Arabia yatipasa mabiliyoni ambirimbiri posachedwapa, komanso United Arab Emirates Chakwera anapita ku Dubai andiranso zithandizo zosiyanasiyana amene achatunda aluya. Pomaliza tikhoza kutsindika kunena kuti statement imene watulutsa Chakwera ndi yachibwana, wabweretsa mkwiyo pakati pa anthu aku Eastern Region komanso Asilamu ena amene akhala kumuthandiza pa kampeni. Potengera ndi mfundo zimene Chakwera walemba mu statement imeneyi, zaonetsatu kuti iyeyo amadana ndi Asilamu komanso anthu aku Eastern Region.